Un felis anochi. Telenoticia na momentonan aki cu su team di noticia, Cornel Jaun y coleganan tambe presente akinan na Dimas. Dicon? Pasobra manera worde anuncia algun dia pasa, awe ta e prome anochi di informacion despues cu gobierno anuncia un proyecto di Dreamers hunto cu Dimas, y den e caso aki e prome anochi di informacion nos lo tende awor aki con a bay, pasobra aparentemente ta tin un henter un caos, tin hopi hende cu no ta bon informa riba e situacion cu tin na Dimas. Pero laga nos tende un rato directora di Dimas, Meester Cathy Ruiz Paskel, ta bay splica nos con a bay cu e prome anochi. Si, ta asina kinan cu nos a anuncia siman pasa e proyecto Dreamers, cual ta un proyecto cu ta dirigi su mes riba un grupo specifico, esey ta e muchanan cu a lanta y biba kinan na Aruba y di cual por comproba cu eigenlijk nan tin mas cu 10 aña kinan na Aruba y di cual 5 como menor. Awenochi nos a invita e grupo ey specifico pa bin obtene mas informacion con nan por solicita pa bin na remarca pa un permiso Dreamers. Nos a manda tambe comunicado explicando cu nos lo haci esaki den tandanan di 45 minuut respectivamente y cu nos tin mas anochinan di informacion. Asina mes nos por a wak cu awe desde hopi trempan tabata tin un interes grandi pa hendenan cu kier bin busca informacion. No tur naturalmente ta bini y sabiendas cu nan no ta fit e scope, pero tin cu ta djis bin puntra si nan caso tambe por wordo tuma bou di e proyecto Dreamers. E proyecto Dreamers su scope ta defini y nos a duna informacion awe na hopi hende y nos ta bay evalua con e anochi ki nan a bay. Nos ta wak definitivamente cu e localidad di Dimas a cay hopi chikito pa atende tur e grupo cu tin interes pa haya informacion. Pues den e siman cu ta bin kinanan, sigur sigur nos lo evalua con e anochi aki a bay y lo nos lo publica tambe con e siguiente sesionnan lo bay. Nos primeramente a plania dos sesion, uno dia 5, un dia 12, pero claro nos ta wak e interes y nos lo por bin tambe cu mas sesionnan di informacion, cual nos lo duna informacion den e siman cu ta bini. Awor aki ta tin un cantidad di hende cu sigur boso mira caba cu no ta cay den remarke pa Dreamer. Correcto, esey ta berdad. Hopi di e hendenan cu a haci pregunta, pasobra nos a haciele den forma di nos a presenta un video, unda atrobe nos a splica kico ta e cuadro di e proyecto. Nos a tambe mustra e formularionan, nos a duna un formulario di registracion pa cita, pa esnan cu ta fit e scope. Pero tambe, naturalmente, tin hendenan cu a presenta na Dimas cu no ta fit e scope, pero toch kier wak si di un of otro manera nan por tambe bin na remarca. Y esey no ta e caso. E scope di e proyecto ta defini. Bo mester tin mas cu 10 aña na Aruba, di cual 5 como menor. No tin un record criminal y si bo ta un menor, bo mayornan tambe mester ta legal y bo mester tin e custodia riba bo yu. Situacion a bay for di man parti pafó kinan, bo personal, bo coleganan no tabata sigur of safe na e momento ey? Bon, nos a, e prome grupo a drenta trankilamente, esey mi por bisa y a sinta y nos a bay smooth. E di dos grupo ya tabata un poco, tabata un poco agita y mi ta kere door cu nos a publica cu nos tin un cantidad di cupo maximo, e ora nana e ta bira kennan lo ke drenta paden pa haya informacion. Importante ta cu nos no tin e anochi kinan so como pa duna informacion, pero cu nos a anuncia cu lo ta bay tin mas anochi, entre otro dia 12. Dus mi kier pone tur nos clientenan y cu kier informacion trankilo, nos lo evalua con e anochi cu nan a bay, busca un localidad probablemente mas grandi y informa con e logistica lo bay den e siguiente biaha. Pero e interes tabata hopi hopi grandi pa awe nochi caba y probablemente tin hendenan cu por ta pa falta di mas informacion a bin toch puntrando riba conan cu pafó di proyecto. Polis mester a bin? Polis a acudi pa mantene orden publico, esey ta corecto. Nos ta tin den sala tambe hendenan cu a bira malo, dus ambulance tambe a acudi. Dus e orenanan esey ta tur ta conan cu nos lo hiba evalua y nos lo reuni cu cuerpo policial tambe pa wak pa e siguiente tanda con nos lo haci esey. Bos kier haci un di tres sesion, esaki no a sigui? Corecto, nos tabata tin planea awe sowieso dos sesion y nos mirando e cantidad di hendenan pafó nos a planea cu nos lo atende te ora cu nos keda cla cu e hendenan presente, pero mirando con e hendenan ta ta comporta pafó, polis a dicidi otro. E di dos di informacion ainda no ta sigur unda e lo bay bira mirando e situacion cu a presenta awe. Si, nos lo bay evalua manera bo bisa con esaki a bay awe y nos lo tuma e medidanan cu ta necesario pa por duna informacion na e grupo grandi cu ta desea esaki. Danki. Na orde semper. Meester Cathy Paskel, directora na Dimas, dunando informacion ariba e prome anochi di informacion. A bay dos sesion, kier a bay un di tres, pero riba conseho di polis a prefera pa wante na dos. Pero den siman cu ta bin, nos lo bay tende un tiki mas. Ariba e proyecto y e siguiente diabierna unda precies esaki bay tuma lugar. E intencion tabata pa ta aki den, pero ainda nos no sa precies na unda esaki lo bay tuma lugar. Nos ta aki bibo y directo for di Dimas den momentonan aki Aruba, nos coleganan Ruben Trapenberg, Neil Jansen y tambe Cornel Djaun pa asina informa e comunidad di Aruba ariba e desaroyonan di e prome anochi di informacion pa cu Dreamers cu no tabata un anochi facil mirando cu hasta aparentemente ta tin diariamente man ariba e personal di Dimas na momento cu nan tabata na porta pa laga e hendenan drenta. Un bia mas cu camarógrafo Cornel Djaun, Nelson Piet Andrade pa Telenoticia. Bek pa studio.